بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. بدو ди عقيدة дерсхэри. الإمام الطحاوي رحمه الله أهل السنة والجماعة я фӏэщхъуныгъэ ягъэува тхылъыр. Щагъэ тхуеджэу щыта. Бзэкӏэ хэт шэрыуэ къеджэ? Адыгэ щӏэскъэ? Ауэ абы хьэрыпыбзэ и гъусэн хуей. Аниуар къакӏуэм-тӏэ. Нтӏэ. ونسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين ما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم معترفين وله بكل ما قاله وأخبر مصدقين. Ди къиблэмкӏэ зыкъэзыгъазэхэм муслъымэнкӏэ, муӏминкӏэ доджэ, бегъымбарым сэллаллаху алейхи уэсэлэмым къихьар къалъытэу, абы жиӏамрэ хъыбару къытлъигъэӏэсамрэ я фӏэщ хъууэ щытыхукӏэ. Нтӏэ, абы дыблэкӏа дерс кӏуам, ауэ зэ кӏэщӏу къытедгъэзэжынщи, Ат-Тӏахьауи рахьимэхуллах абдежми къыджиӏэну зыхуейр езыгъэлеяхэм дащыщкъым жиӏэурэ, атӏэ къызэрыкӏуам хуэдэу псори зэгъусэу зэхуэхьэсыжауэ ди фӏэщ мэхъу жиӏэурэ. Аращи, дэ зыдэдгъазэ къиблэмкӏэ зигъазэу, муслъымэну зибжыжу, ди фӏэщ хъур и фӏэщ хъууэ мис ауэдэу щыт цӏыху. Ауэдэу дыхущыт, ауэдэу ди фӏэщ мэхъу, ауэдэу дыбгъэдэт жиӏэурэ. Ди къиблэмкӏэ зызыгъазэ жыхуиӏэр ар мис апхуэдэу псалъафэ яхуэхъуауэ ахьлу суннэ къагъэсэбэп. Кърагъэкӏыр нэмэз зыщӏ, дин зезыхьэ, диным тет жиӏэурэ ар къыхэщуи хьэдис гуэри къэтхьа Аль-Бухари къиӏуэтэжауэ. Дэ нэмэз щӏыр зыщӏыр, дэ ди къиблэмкӏэ зызыгъазэр, дэ тшхыр зышхыр, ар муслъымэнщ жиӏэу. Щымуслъымэнкӏэ абы и хьэкъ ттелъщ жиӏэурэ. Къиблэр къыщӏыхэщыр абыкӏэ нэхъ зытохуэхэри ара. Псоми абыкӏэ зыщагъазэкӏэ, абыкӏэ зыщ, абыкӏэ зытохуэхэри, абыкӏэ нэхъ зэхэбгъэкӏыфыну цӏыхум и ӏуэхур. Сытымикӏи езыгъэлеяхэм дащыщкъым жиӏэурэ, езыгъэлеяхэр зы лъэныкъуэкӏэ хъэуаридж хуэдэхэрэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ мурджиӏэ жыхуаӏэхэрэ. Хъэуариджхэм цӏыхум гуэныхьышхуэ къащӏэщӏамэ, диным занщӏэу йокӏ, жаӏэ. Абыхэм я гъусэу муӏтэзилэ жаӏэу щыӏэ. Ахэми ар дыдэра зи жаӏэ. Кӏуэ зэрыщхьэщыкӏыр дунеягъэкӏэ ауэдэ цӏыху джауркӏэ деджэкъым, атӏэ муслъымэнымрэ джаурымрэ я зэхуакум дэтым мис апхуэдэу къыдолъытэ, ауэ ахърэткӏэ джаур хуэдэу мис апхуэдэу и кӏэухыр хъуну, мис апхуэдэу жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунущ жаӏэ. Мыдрей мурджиэхэм цӏыхум и гум иманыр илъ къудейуэ щыту щытмэ, абы сыт хуэдэ гуэныхь къимыхьами, сыт хуэдэ щыуагъэ имылэжьами, ауэдэ цӏыхум и ӏуэхум шынагъэ зыри хэлъыжкъым, атӏэ жэнэт ӏыхьлы хъунущ, жаӏэ ауэдэ цӏыхур. Къэгъазэ имыӏэу. Мис апхуэдэу ирагъэлея. Ауэ ахьлу суннэ уал джэмаа хъэуариджхэм къагъэсэбэпа дэлилри, мурджиэхэм къагъэсэбэпа дэлилри зэгъусэ ящӏыжри икӏи зыхуэкӏуар сыт? Зыхуэкӏуар диным укъизыгъэхьэ, диным щыщ узыщӏ щыӏэзи, абы щыщ ухъуа иужькӏэ, а къызэрихьа дыдэр умыгъэпцӏыжауэ абы уикӏыжыну, лэжьыгъэ къудейм езым занщӏэу уригъэкӏыну, а лэжьыгъэм фӏэщхъуныгъэ гуэр хэмылъу. Ар зы лъэныкъуэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи цӏыхум гуэныхь къыӏэщӏэщӏу щытмэ, ар и иманым зэран хуэмыхъункӏэ, и иманым ар щӏыпӏэ дей къыщыхэмыщыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жаӏэ. Хъэуариджхэм я дэлил къахьхэм уеплъу щытмэ, зэ узыгъэшынэ, узыгъэгузавэ жыхьэнэмэм теухуауэ нэхъ къакӏуэ, мыри цӏыхум илэжьмэ, жыхьэнэмэр и натӏэ хъунущ, мыуэдэ гуэныхь къихьынущ жаӏэу къызыхэщ аят хьэдисхэрэ, мыдрей мурджиэхэм жэнэткӏэ укъэзыгъэгугъэ аят хьэдисхэрэ. Иджы тӏуми сэбэпынагъ гуэр хэпхыфынущ абы. Узыгъэшынэу къэкӏуа аят хьэдисхэр псори къэпщӏэну ухуейуэ щытмэ, хъэуариджхэм жаӏам уеплъыжын хуейуэрэ. Узыгъэгугъэу, гугъэ къозыту, узыгъэгушхуэу къэкӏуа аятхэр къэпщӏэну, хьэдисхэр къэпщӏэну ухуейуэ щытмэ, мурджиэхэм ятха тхылъхэм уеплъыжын хуейуэрэ. Ауэ абы уеплъу утӏысыж хъунукъым, атӏэ аитӏури зэрызэхуэхьыжын хуейр пщӏэжу ущытын хуей. Ар зы лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ гуэри къыхэдгъэща мыбдежым дей. Хъэуариджхэмрэ мурджиӏэхэмрэ а жаӏар щӏыжаӏарми мори щхьэусыгъуэу щыта, абы къищынэмыщӏауэ ӏиман псалъэм хиубыдэмрэ абы зыгуэр хебгъэубыда иужькӏэ абы къикӏыжымрэ кърикӏуэжымрэ мис абы теухуауэ псалъэмакъ къыщӏэхъуар иджы. Уэ мыуэдэу ущысыфыну, Аниуар? Хуейм мыбдеж дгъэтӏысыжынущ. Шэнтӏым ар зыхуей щӏыпӏагъым зыгуэр къыкӏэрытын хуей. طيب. Сытыт жытӏат дэрс кӏуам? Хъэуариджхэмрэ муӏтэзилэхэмрэ я еплъыкӏэр ӏиман, фӏэщхъуныгъэ жыхуэтӏэм цӏыхум и лэжьыгъэри занщӏэу хэтыпэщи, а лэжьыгъэхэм щыщ зыгуэр къэту щытмэ, е имылэжьу щытмэ, е щыуагъэ гуэр илэжьу щытмэ, занщӏэу ар ӏиманым зэран хуохъури, ӏиманым и ӏыхьэ гуэр къыгуокӏри, и ӏыхьэ гуэр щыгуэкӏакӏэ модрейри къэнэжаӏым, ӏиман щыӏэжкъым, ара диным щӏикӏыр жаӏэ. Мис ар хъэуариджрэ муӏтэзилэмрэ а еплъыкӏэ къызыхахар ара. Мурджиэхэм ӏиманым лэжьыгъэр хагъэхьэхэкъыми, зыкӏи зэран хуэхъуххэкъым жари, абы и ӏуэхур ауэдэ зэфӏагъэкӏа. Ахьлу суннэ уал джамаӏэм мобыи мобыи щымыщу зыгуэр жаӏа, ауэ езыхэри тӏэкӏу жаӏар зэрыжаӏамкӏэ зэтехуэ, и купщӏэкӏэ зэтехуэ пэтрэ. Ахьлу суннэ уал джамаӏэ лъэныкъуэкӏэ ахьлул хьэдис жиӏэу, мис ахэм ӏиман псалъэм лэжьыгъэри хеубыдэ жаӏэ, ауэ зыгуэркӏэ лэжьыгъэхэм щыщ зыгуэр цӏыхум къигъанэу щытмэ, абы щхьа диным икӏым жаӏэ, атӏэ и ӏиманыр нэхъ ныкъуэ хъууэ, ӏиманыр хэщӏу ара, диныншэ хъуӏым. Мыдрей аль-фукъаха зыхужаӏэхэм абы ӏиманым лэжьыгъэр храгъэубыдэкъым, атӏэ ӏиманыр нэхъ нэгъэса хъун папщӏэ лэжьыгъэри игъусэн хуейщ жаӏэ. Ауэдэу щыжаӏэкӏэ цӏыхум гуэныхь гуэр къыӏэщӏэщӏу щытмэ, абы щхьа ӏиманыншэ зэрымыхъунур ари гурыӏуэгъуэ. Иджы мис ауэдэу уеплъу щытмэ, зы лъэныкъуэкӏэ мо ахьлул хьэдисыр хъэуариджхэм нэхъ пэгъунэгъу яхуэхъуа, мыдрей ахьлул фикъхыр мурджиэхэм нэхъ гъунэгъу яхуэхъуа. Ара? Ауэ ауэдэу щыт пэтрэ итӏанэкӏи ахьлул фикъхыр а мурджиа псалъэр а цӏэр нэхъ къыфӏаща, мыдрейхэм тегушхуэу модрейхэм хъэуариджэ муӏтэзилэ жауэ фӏаща. Ауэ фӏэщын зэщӏэрэ хуэмыфащэу зыгуэр фӏэщын жиӏэм тещӏыхьауэ щыту щытмэ, тӏуми къалэжь зыгуэр фӏэпщын. Ауэ хуэфащэу фӏэщын жыпӏэу щытмэ, тӏуми къалэжьӏыми, ахьлул хьэдисми ахьлул фикъхми жаӏэр зэтохуэм деж жыӏэкӏэ зэтемыхуа щхьэкӏэ, жаӏэр и купщӏэ зэтохуэр икӏи зым адрейр игъэкъуэншэжын щыӏэкъым, атӏэ псори зым хуокӏуэж. Гурыӏуэгъуэ ар хьэмэрэ гурыӏуэгъуэр мыгурыӏуэгъуэкӏэ? Акӏэ муслъымэну муӏмину добж жери икӏи Тӏэхьауи жиӏа. Ауэдэу щыжиӏэкӏэ муслъымэн псалъэм къикӏри муӏмин псалъэм къикӏри зыуэ къилъытэу ара Тӏэхьауи икӏи ауэдэ дыдэуи къэзылъытэ щӏэныгъэлӏ куэд щыӏэ. Языныкъуэхэм хьэуэ муслъымэн жиӏэу щытмэ, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьрэ муӏмин жиӏэу щыту щытмэ, цӏыхум и гумкӏэ ӏиман бгъэдэлърэ и фӏэщхъуныгъэ бгъэдэлърэ ар Джибрил и хьэдисми ауэдэ дыдэу къыхощ жаӏэ. Языныкъуэхэм муслъымэнымрэ муӏминымрэ зэгъусэу къыщыкӏуэм и дей къарыкӏыр зыщ, ауэ щхьэщыхауэ къыщыкӏуэм и дей зырыз къипхын хуейм зэристу зэрыжытӏам ещхьу жаӏэ. Ауэ абы ауэдэу мыхьэнэшхуэ иӏэкъым, къапщтэу щытмэ, абы зыри кърикӏуэжу щыткъым. Адэкӏэ къеджэт. ولا نخوض في الله ولا نماري في دين الله. Езы Алыхьым и ӏуэхум щӏэныгъэншэу дыхэпсэлъыхькъым, Алыхьым и динымкӏи дыдауэкъым. Аллаху Тэхьэлам теухуауэ дэ езым ди щхьэ къитхыу зыри жытӏэну дыхуиткъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ ди щӏэныгъэр абы хунэсыну, зыгуэрми едгъэщхьыфыну, зыгуэрми хуэдгъэкӏуэфынуми къэнэжыр езым и щхьэ теухуауэ жиӏар жытӏэн хуейуэра, е езым къигъэкӏуа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏар жытӏэнура, абы нэхъыбэ дэ жытӏэну дыхуиткъым. Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах и псалъэу къаӏуэтэж, Аллаху Тэхьэлам езым теухуауэ зыми зыри жиӏэну хуиткъым, атӏэ езым и щхьэ теухуауэ сэ мыуэду сыщытщ жыхуиӏар, ар жыпӏэнуращ нэхъыбэ. Нэхъыбэ дэ жытӏэну дыхуиткъым. Икӏи дыдауэкъым, жи Аллахьым и диным теухуауэ. Мыбы дэуэным къригъэкӏыр тегъэщӏапӏэ уимыӏэу, удауэу, е пэжыр къыумылъыхъуэу удауэу, е ӏуэхур зыщӏыпӏэ пхунэмыгъэсыну, уи щӏэныгъэр хуримыкъуну, мис ауэдэу утыкум ихьу удэуэнра, мис ахэра дэуэн мыхъуну къакӏуэр. Армырауэ цӏыхум щӏэныгъэ бгъэдэлъу, шыӏэныгъэ хэлъу, дауэкӏэ ищӏу, ӏуэхур зыщӏыпӏэ хунэгъэсыну щыщытым и дей утыкум ихьэн хуейщ, абы щытмэ утыкум илъ мыхъумыщӏэхэр е утыкум илъ еплъыкӏэ щыуагъэ зыхэлъхэр, мис ахэм дэуэн гуэр хэмылъу зэфӏэкӏ. Аращи, уи дэуэным хъер къишэну щытмэ, дауэ? Къимышэну щыщытмэ, уи пӏэ уисын хуейуэ ара? Ара мыбдежым зи гугъу ищӏыр Тӏэхьауи, рахьимэхуллах.